外国人が日本に来ると傷つくことがあるそうですが、Hey, bless you, man. Appreciate it, man. くしゃみへの反応のせいです。Health. Yeah, thank you. I think I got a cold or something. Hey, live long. You know what? May we live long together. 多くの国ではポジティブな言葉が交わされますが、私たちは特に何も言いません。そのため、I sneezed. Yes, you did. 外国人は相手が怒っていると思うそうです。I'm sorry. Yes, you are.